Аҟаза, аԥсуа культура «Легенда» ансамбль «Шьараҭын» ашьаҭаркҩы, абалетмеистер, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Едуард Уаҳаид-иԥа Бебиа иԥсаҭа аҵкьа сынтәа ихыҵуан 85 шықәса. Едуард Бебиа акультуратә ҵаралашара даналга, Ражьден Гәымба напхгара зиҭоз ашәаҳәаратәи акәашаратә ансамбль аҿы дкәашон. Ҟазарыла зҩызцәа ирылукаауаз Едуард уи мацараҿы даангыломызт, иҵара иациҵеит Москва ГИТИС абалетмеистер иҟәшаҿы. Уаҟа иҵара хыркәшаны данаа раԥхьаӡа аԥсуа чара акәашара ықәиргылеит, иара дахьыкәашоз ансамбль аҿы. Уи ақәыргыламҭа Едуард еснагь еиҳау ахь дыԥшуан, арҿиара амҩа дықәын. 1968 шықәса инадыркны аԥсуа кәашаратә ансамбль аиҿкаара аус дазхәыцуа далагеит. Еидикылеит акәашацәа, иагьиқәҿиеит аԥхьаҟа аҭыԥ ҳарак аанызкылаз ансамбль аиҿкаара. Абри 60-тәи ашықәсазы ашкол саналга, ақыҭа, Кәтол ақыҭа сынхоит. Санаа, училище сҭалт, санҭала уа иара аиҿкаара даҿын убысҟан. Еидикылахьан ԥыҭҩык егьи, нас даҿын егьи, нас убри аамҭазы саргьы сақәшәеит егьит, аучилище санҭалагьы, нас иҳәеит, иара, нас, деиҳабымзи, егьимзи, нас сангәеиҭа егьи, нас, уара, иҳәеит, абрахь уиси минуҭк, иҳәеит, иҳәан. Нас убрахь иара убысҟан убрахь сигеит. Убри аахижьҭеи сара, нас, абри аибашьра ҟалаанӡа убра иара иҿы аус зуан. Иара аусеицура даара иманшәалан. Избанзар, ами, иара иус иара идыруан, изакәыз иҟаиҵаз, иҟаиҵараны ииҭахыз идыруан. Азыҳәан, аусура иахьӡи, убриаҟара угәацԥыҳәаны иҟаиҵон. Иахьӡу ааԥсарагьы убаӡомызт. Разҟы сыман соуп ансамбль зхакәшаз. Убриаҟара аусураҿы дыџьбаран, аамҭак ԥсшьара аганахьала ахы ҳақәиҭны иҳаиҭаӡомызт аамҭа. Иахьа ашьыжь арепетициа усура ҳҩалагон, еилых-ааилыхны аӡӷабцәа зны, нас аҷкәынцәа хазы, нас зегьы еилакны аус дируан. Абри зегьы сара музыкантк, нас сара схала сыҟан уи моментк азы, са сакәын изықәшәоз зегьы аҿырҳәара. Аха ааԥсарак закәу, сааԥсеит ҳәа ахаан исымҳәаӡацт, избанзар убас аусураҿы аинтерес аҭаны иааиҵон арепетициа. Иҵегь ҟаиҵандаз, иҵегь стәандаз сгәахәуан. Ансамбль «Шьараҭын» раԥхьаӡа ахәаԥшҩы иахь ицәырҵит 1970 шықәсазы. Усҟан ахәаԥшцәеи акәашацәеи ирымаз аемоциақәа иахьагьы лакәҵас еибырҳәоит. Акыр шықәса раԥхьа иҟалаз акультуратә хҭыс ргәалашәоит, уи аамҭа иахааныз урҭ жәабжьны ирзеиҭарҳәоит иахьатәи абиԥара. Иаҳҳәозар, иахьӡи абри закә кәашароу, изакә кәашароу ҳәа умҵааргьы, иара иаҳәон. Абри Аԥсны аҭоурых аами, убри икәашарақәа зегьы-зегьы убра иааирԥшуан абри икәашарақәа рыла. Насгьы шәымбо, абри иара иҟны аус зуаз, иара иҟны аус зуаз зегьы аҷкәынцәа абыржәы аколлектив хәыҷқәа змоу ыҟоуп, егьи аиҳабацәа ыҟоуп, аҽакоуп, нас аколлектив дуқәагьы, ансамбльгьы абас иахагылақәоу, иара иҟны аҵара зҵоз ҳәа бҳәаргьы иашоуп, избанзар иара далгеит ГИТИС, Луначарски ихьӡ зху ГИТИС ҳаҭалара ҳаҭахӡамызт ҳара, избанзар убри рзы дучитель бзиан, убри рзы иҿҵаара бзиан. Иара, абри са сазҵаауазар, сара абыржәы ахәыҷқәа рҿы аус зуеит, ҳәа, аучилишьчеаҿы аус сымуеи. Убри зегьы ГИТИС сҭалара исҭахӡамызт, избанзар иҿысҵааз ами иара, ихымҩаԥгашьа, астудент изнеишьа, аҿар рызнеишьа, абри зегьы-зегьы, абри аԥсихологиа зегьы-зегьы иҳаирҵеит. Уихәаԥшыр, иумҵаргьы ԥсыхәа умаӡамызт, избанзар убриаҟара дҟаза дуӡӡан. Едуард Бебиа акультуратә ҵараиурҭеи ансамбль аҿы акыраамҭа аусура еилаигӡон. Аҵараиурҭаҿы уаҟа имаз аколлективи иареи еиҵарааӡон аҟазацәа, артистцәа, нас ирӷьажәҩаны инаивагылон. Едуард акәашара анықәиргылоз ахәаԥшреи уи алахәхареи насыԥны ирыԥхьаӡоит уи аамҭа иаҵанакыз аҟазацәа. Ари кәашарақәак ҟаиҵома, егьыма, нас, иара абри ашықәси рыбжьара акы, ҩба, хкәашарак аныҟаимҵоз, ну, ус даҟан иара. Абра аҩны днакылсон, бара, Роза, абри аҩыза ашәҟәы бымазаргьы, уи бзиа лбоит, иахьӡи, абарҭ ажәытә ашәҟәқәа зегьы-зегьы абри архив ҳәа илышьҭоуп. Убра нас илымхны игон. Абри абранӡа ихәыҷны иҟаз аҟами, магнитофон еиԥш иман, арадио, магнитофон, ас абри дцаны амшын аҟәарахьы, ани амузыка дазыӡырҩуан, Оҭар Хәынцар иҩуан. Амузыка дазыӡырҩуан, абрахь ашьхақәа дырҿаԥшуан зегьы. Абри, иахьӡи, ишхало, ишылбаауа ҳәа ами, нас абри ашьхақәа ами, дрыхәаԥшуан. Нас ами даауеит, ами иаҳзеиҭеиҳәо. Иаҳзеиҭеиҳәоит, нас, абри абас иҟашәҵеи, абри абас иҟашәҵеи ҳәа ҳаналага, нас ани ԥыҭк ахьӡгьы ҳаиҳәом, акгьы ҳаиҳәаӡомызт иара. Агәҭахьы џьара дналаган, хәыҷык рисунокқәак аҟаҵара ҳәа далагон, аха ҳаргьы ҳгәы ҭыхҭыхуа иҟамзи. Вахадич, абас ҟаҳҵар ҟалон. Ну, сырбеи, иуҭаху иҳәоит, егьи даниаҵа, уаҳа мап икӡомызт иара убри, шьоукы-шьоукы ус иҟоуп, ирыҵоуҳәар рҽыршьуан. Абарҭ абалетмеистерцәа ари иуҳәаз дахәаԥшуан, иреиӷьқәаз алихны иҟаиҵон. Абри иахьӡи, крестьянский танец ҳәа иҟоу абри иара ианықәиргылоз, абри Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион дцан, абри аҭаҳмадацәа икәашақәоз аҟами, ԥыҭҩык, ԥыҭк зхыҵқәоз егьыз, иааигеи 40-ҩык роума убра азал аҿы маиак ҳааизиган ҳлаиртәан, иааиаанӡа ус ҳаиҳәахьан, иҳәеит. Абарҭ шәрыхәаԥш, иҳәеит, абарҭ адвижениақәа иҟарҵо зныкала ианышәзымк, иҳәеит, аҩбатәи аан уаниазҵаауа даҽакала уирбоит, иҳәеит. Даҽак, уи ус ихы иақәкны ҳәа акәӡамызт дара ишаҟарҵоз, иҳәеит. Ну, уажәы акы удырбоит, нас иааҳәны даҽак удырбоит, иара акәушәа ргәы ибон, ирласны ишәкыроуп, иҳәон, рыцҳа, Вахо Аркади рыцҳа даан, Славик, сара, Кин, сыҷкәынцәа, Зураб Маршьаниагьы. Абарҭ ҩба-хԥа адвижениақәа аанаҳкылеит. Убри иалхны, абри крестьянский ҳәа иаҟаз акәашара ҟаиҵеит. Аха зегьы ирыдыркылон аҽакын, есышықәса усгьы Қарҭ ҳанымцоз аҟаӡамызт, убра ҳаннеилак, аицлабра еиԥш иҳаман, ани Сухишвили, Шараҭын, егьи. Ԥыхьа ҳанцалоз, егьи свадьба ҳәа ҳаман, егьин, атрюкқәа аццан, егьин иҟаҳамҵози. Изхысҳәаауа, абни ус иҳәеит иара, уажә ҳаннеиуа, иҳәеит, абни свадьба дҳарбоит, иҳәеит, просто арепетициаҿы, иҳәеит. Нас, иҳәеит, абни крестьянский концерт аҿы иҟаҳҵоит ҳәа ҳаиҳәеит. Уаҳа аӡәгьы иашәҳәаӡом, егьи ҳәа, ҳлеит. Ҳнеин арепетициа, Нино Римишвили дтәан, егьи, акылсхан. Нас ҳарҭ иҟарҵац акоуп, егьи ҳәа, ҳнеиԥсгьы дара ақәгылон. Ари аконцерт налагеит ҳамаҭәақәа аашәҵаны, абри амузыка аҳәара иналаган ҳкәашо ҳаацәырҵит. Аԥхьаҵәҟьа дтәоуп лара. Нас иумбо ара сҟаҵо уцоит, ани уаныкәашо уаԥхьа, ани аԥхьа итәоугьы, зны дцәышхеит, зны деиқәаҵәахеит, зны дҟаԥшьхеит лара. Абри акәашара ҳакәашаны ҳагьаалгеит, ажәлар зегьы абас агәырқьҳәа иҩагылан, рнапеинҟьара иалагеит. Еилагеит, деивысит. Амузыкант имоуп анота, ахореограф ихаҿы еидикылоит изааиуа акәашаратә еиҭаҵра. Хымԥада умҩашьо игәынкылатәуп, мамзар аҽаԥсахыр алшоит. Абри Едик иеиԥш иқәзыргылоз абри Кавказ аҿы иҟаӡамызт. Абри Кулов ҳәа дыҟоуп уажәы, убри диҿыԥшны акәын Куловгьы ишаҟаиҵоз акәашарақәа. Исызҳауа, Кавказ аҟны абри Едик иеиӷьыз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ус сара ӷьараҳәагьы исҳәоит, сацәыԥхашьаӡом, даргьы уи акәын ирҳәоз. Абри крестьянский мацара ада уаҳагьы рҭахӡамызт дара. Амузыка анраҳа, абыржәгьы аами, абри амузыка иацкәашо уахьнеилак ирҳәо. Избанзар, Шьараҭын ааит ҳәа, Шьараҭын амелодиа ҳәа абас ҟарҵон. Амелодиақәа дырзыӡырҩны, Абри сзырҳәо аеробика, абри ана сазыӡырҩуан абыржәы абри. Ну, примерс исҳәоит Нарҭаа, абри Сасрыҟәа даниоз, аибашьра ианцоз, ианаауаз, абарҭ зегьы рыԥсшьарақәа, абри амоментқәа зегьы час-часла абри амелодиақәа сеиҳәон, иахьа абри саҿуп аӡбара. Абри амелодиа сзырҳәала иҳәон, абас дсыхәаԥшуа дӡырҩуеит, уара иарҳәала са игәасҭоит иҳәон, абри адвижениақәа абас акәын ишааиҵоз. Убасгьы абри анхаҩцәа рыкәашара амелодиа, абри акәашара далагт Робик иҳәеит, иҿыцу мелодиак сҭахуп иҳәеит. Ажәытәқәа, нас уара убри ажәытә иудыруа акы рҳәала иҳәеит, аха ухәыцла иудыруа иҳәеит, нас са скомпозиторым, иудыруа џьара акы ухы иҭашәар иҳан. Абри акәашара дара адвижениақәа дырҵара дшаҿыз акәымкәа, мелодиак схаҿы иааит, хәыҷы-хәыҷыла иасырҳәо, иасырҳәо, иурҳәо закәи иҳан. Абри схала исырҳәеит сҳәеит, ус нас ианалошәа збеит сҳәеит. Уара цәгьала ианалт иҳәеит. Абри акәашара ықәиргылт ус сеиҳәон. Уара абри сыкәаша иҳәеит, абжак уароуп иҳәеит, нас лыгәра зтәу иҳан, дааин сааигәыдирӷәӷәон, схы даагәӡит, иҭабуп даараӡа цәгьала абра усыдгылт иҳәеит убас. Амелодиа дазыӡырҩны, иаҳаны, нас акәашара аӡбра далагон. ГИТИС аушьҭымҭа Едуард иԥшәма Рита Возба дырӷьажәҩаны лыԥшәма дивагылан, ансамбль акәашацәа лхатә хшара реиԥш дырхылаԥшуан, лнапала акәашацәа асценатә цәамаҭәа рзылӡахуан. Еснагь иԥшаауаз Едуард иаԥиҵаз ансамбль ахьӡ хара инеиҩит, 1968 шықәсазы ансамбль Шьараҭын иаанахәаз аҳаракыреи апрофессионализм аҳаҭыр азы аҳәынҭқарратә ансамбль ҳәа ахьӡ ахҵан. Санааиз, акәашара иҵых дуны, отделениак иара амацара ҳкәашон Нарҭаа. Акәашара анықәиргылоз, ари Нарҭаа уа иҟақәоуп ажәлар мелодиақәак, аха егьыс ирыҩуаз мелодиоуп исмаҳақәацыз. 40 инацҵаны ицо акәашара амелодиақәа агәалашәарагьы цәгьоуп. Моментк сҳәоит, ари ирҳәо сышнеиуаз акәымкәа. Хәыҷык иаасхашҭын, арҳәара саҿуп, амни адаул иақәыршәаны сцоит, аха иаргьы даҿуп, даҿуп, ас даасыхәаԥшын, иурҳәо закәи иара? Ҿысымҭӡеит. Чайковски имелодиа урҳәошәа, уамак урҳәоит, исзеилкаауам, урҳәо закәи? Ҿысымҭӡеит, нас иақәсыршәт, данаангылаз исгәалашәан, иццеит, изхысҳәаауа абасгьы моментқәа ҟалон. Даараӡа ус ицура бзиан. Исҳәо абри иахьа уажәраанӡа абри убасҟантәи аџьабаа аусура шызуаз еиԥш ихызуа џьара стәаны изуандаз ҳәа сгәахәуеит иахьа. Ҭауадаа рыкәашара убригьы иара ахатәы история амоуп. Абри сашьеиҵбы Гәдоуҭа убра Оҭар Хәынҵариа ирҳәахьан, иаҳахьан, мелодиак иҵеит, иара убри аҭауадцәа иҿы дырҳәо. Абри арепетициа шҳамаз сашьа ирҳәеит, уара, мелодиа заҟа иԥшӡоу иҳәеит, зегьы исмаҳаӡацт ҳәа ус иасҳәеит. Ари арҳәароуп, ирҳәеит зегьы сҳәан, ирҳәоит, Уаҳаид иԥа иаҳаит. Уара, абри амелодиа абас иҳан, изакәи иҳан, абас, абас. Абри иақәыршәаны акәашара сгәы иҭоу абри аҭауадаа рыкәашара абри иалҵуеит иҳәеит абри. Убра абас иҟан. Амузыка аганахьала ҳцон Голландиаҟа, ус иҳәеит, уара, акәашара мацарагьы анса ҳамоуп, аха, иҳәеит, акәашарақәа ашәак, ажәлар рашәа зҳәо шәаҳәаҩ бзиакгьы даҳгап, иҳәеит, абас Нанба Едик ана изиҳәеит, абри дҳацны дцар бзиан, иҳәеит, ҳиацәажәоит, иҳәеит, ажәлар ашәак иҳәаразы иҳан. Убри амоментгьы сгәалашәоит, убас ибзиан, убри ашәагьы ицон, Хаидович абас сыхәаԥшуан, илаӷырӡ абас иааит. 1997 шықәсазы Москва Чаиковски аконцерттә зал аҿы инарыгӡеит ахәаԥшцәа зыргачамкыз хатә гәаԥхарауаҩ захьӡыз Едуард иқәыргыламҭа. Абра Всемирный фестиваль ҳәа иаҟан, Москва, молодёжи, студенты ҳәа, 80-тәи ашықәсқәа роуп ҳәа соуп исгәалашәо мчала. Адунеи ахьынӡанаӡааӡоз иқәымгылоз ҳәа аӡәгьы дааӡамызт. Ашәаҳәацәа рҭахума, абри зегьы иреиӷьқәаз, ашәаҳәацәа академический ансамбльқәа, аҳәынҭқарратә ансамбльқәа, абарҭ аами зегьы ахьықәгылоз, абанҭ ҳрылан ҳара. Ари арежиссиор ҳәа џьара дықәтәоуп, иубаӡом, ибжьоуп иҳаҳауа. Абарҭ акәашарақәагьы, нас акака дҳарбар акәын, егьи иҳмырбози. Так, иҳәеит, Шаратон будет закрывать ҳәа абас иҳәон. Едик рыцҳа, хаан схаҿ. Уара, ҳара, иҳәеит, нас иеиҳәоит урыс бызшәа, ҳара, уара, нас ҳхәыҷқәоуп макьана, ҳәынҭқарратә абра академиатә. Я сказал, Шаратон будет закрывать ҳәа. Ари зиҳәоз Чайковски зал аҿы каждый ансамбль убри иқәгылон. Иаҟаз ансамбльқәа зегьы ами, уахык полностью рпрограмма зегьы, уи зегьы иҭәны акәын ишаа. Убра ҳақәгылт. Уа иахәамԥшуаз зегьы агыларҭа ыҟаӡамызт. Еилагон, еивысуан, абри иԥыржәон азал убриаҟара, ну, бзиа ҳарбон, ҳаргьы ҳкәашаҵәҟьон усҟан. Тунис имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афольклортә фестиваль иапризиорцәахеит. Москва 12-тәи жәларбжьаратәи аҿари астудентцәеи рфестиваль иадипломантуп. Самсун афестиваль аҿы иреиӷьӡоу ансамбль ҳәа ахьӡ иаԥсахеит. Иара убас Алада Урыстәыла жәлар рырҿиара афестивальқәа иадипломантуп. Кореиа афестиваль аҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит, аха урҭ уи аҿы иаанкыломызт, ансамбль апрофессионализм еихаҳауа иааиуан. Ҳмилаҭ ашәарҭара иҭазыргылаз аибашьра хлымӡаах ианалага ансамбль артистцәа рыла еиҿкаахеит абаталион «Шьараҭын». Арҭ аибашьраҿ иҭахақәаз ыҟоуп, ус аибашьра ашьҭахьгьы, нас иԥсыз дыҟоуп. Иара абри иаҳарак абри аибашьра анцоз абри дгәаҟуа, дыҩуа дҳашьҭан ҳазегьы, акыр махьындаз ҳәа. Аибашьра анеилгагьы убри иахҟьаноуп ҳәа соуп, избанзар, игәамбзиарагьы егьигьы ҟазҵаз убри иахҟьаноуп. Ишыкәашоз еиԥш, еибашьуаз ҳәа зыхьӡ адунеи иалаҵәаз ансамбль, 1995 шықәсазы Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иҟаиҵаз аԥҟарала, Шьараҭын Леон иорден анашьан. Аԥсуа культура адаҟьаҿы зыхьӡ хьтәы нбанла ианызҵаз Шьараҭын артистцәа аԥҵас ирхагылаз реиҳабы Едуард Бебиа акыр ихьааигон ихшара реиԥш дыззыҟаз ансамбль артистцәа рҭахара. Уи нахысгьы акыр ицәгьахеит аибашьра иашьаҟьаз ансамбль аидкылара, аха егьа ус иҟазаргьы, Едуард игәы каижьуамызт. Еизигеит, аҷкәынцәа еизигеит, аха нас иҳәеит, уара, Анрик, уааи уаргьы ҳәа сеиҳәеит. Саннеи, арепетициақәа ҳрылагоит, егьырҭ, саннеи, ҳнаԥшы-ааԥшын, нас уҩызцәа иуцкәашақәоз зегьы анумбалак, ами, аҿар, нас ҳаидеит, сҳәеит. Сҳәеит, сзыкәашаӡом сара шьҭа, сҳәеит, избанзар абас, нас, уара умкәашозаргьы абра усывагылаз, иҳәеит, рыцҳа, ма абас гитарак кы, ма чамгәырк кы, иҳәеит, сааигәара ҟаз ҳәа абас сеиҳәон. Иара убра моментк ауп исҳәар сҭахуп, данишьҭаз убра республиканская больницаҿы ишьҭан, дызбоит ҳәа снеит. Снеины, уахь унеир ҟалаӡом рҳәан, иҟалеи? Унеир ҟалаӡом, егьи рҳәан, ашә хәыҷык инацуҵа, снармышьҭ, Руслан уа дидтәалан иҷкәын. Ас ҟаиҵеит. Дызусҭада уа игылоу, иҳәан, иҿеиҭит, Анрик иоуп, иҳәан. Арахь даашьҭихит. Снеит, нас рыцҳа дышьҭоуп, егьи, Вахаидович, гәабзиара анцәа шәиҭаат, акит ҳәа, игәы шьҭысхуеит ҳәа са. Ус иҳәеит. Ех, Анрик, иҳәеит. Заҟа кәашара ҟасҵараны сыҟааз сара иҵегьы, иҳәан. Иҟашәымҵои закәи, ара ҳаами, ҳазегь аах шәара шәсымазар, иҳәеит, шәҩызцәа, иҳәеит, абарҭ ҳаццақәа зегьы, абарҭ уара, иҳәеит, абас шәсымазар, иҳәеит, иҵегь ара иахьышәҭаху ара ҳауп, акьуп, сҳәеит, нас дчмазаҩуп, иоуи. Изхысҳәаауа убри иажәақәагьы ахаан исхашҭӡом сара. Иааӡеит, акәашара бзиаӡақәа иқәиргылон. шьоукы-шьоукы аан, иахьӡи, дналагоит аусура. Нас аҟами ԥыҭк даныкәашалак, ҳҳәап, 5 шықәса, 10 шықәса зҳәаз еиԥш даныкәаша, нас даҽаџьара дцон. Аха ус ҳзаамӡеит Славик Қапба рыцҳагьы, саргьы абри ианалагаз наркны убра ҳаивагылан 25 шықәсанӡа. Едуард Уаҳаид-иԥа ахореографиа иҟаиҵаз уи ахәшьара амаӡам. Ааимеҭшәа аџьабаа ибеит, иаԥиҵаз рацәаӡоуп, адвижениақәа иара дзылгаз, иреиҳаӡоу ахореограф аганахьала дзылгаз ГИТИС, ирацәаны усҟантәи аамҭазы иалгаз, издыруаз ус сыздыруам, уаҩ дааӡамызт. Иара иҵегьы еиҿкааны, ирԥшӡаны иаԥиҵеит. Ас иҟоу ахореографцәа ҳамазар бзиагәышьоуп, иаҳҭахгәышьоуп, аха ус ари ашәышықәсала иаргьы иҳәалон, аӡә диод ҳәа, амузыкантцәа рзы ус иҳәалон. Сара ус сҳәоит, уи иара ибзоурала ирацәаӡаны иҟалеит, ахореографиа шьҭыҵит. Нас исеиҳәон, абри адунеи иԥсахаанӡа кәашарак ықәсыргылар сҭахуп, мелодиа иақәнаго сҭахуп, аԥсуаа рқьабз, рҵас ачараҿы ианнеиуаз инар, усҟан аамҭа шԥаҟаз, хәыҷык, хызак абас иаариҵаркны иарамгози, убри иқәсыргылар сҭахуп акәашара, иҳәон. Абри дахьымӡеит, ииҭахыз, игәы иҭаз убри здыруада аха. 1996 шықәсазы ансамбль «Шьараҭын» уи ашьаҭаркҩы Едуард Бебиа ихьӡ ахҵан. Аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, рҽырыԥсахуеит абиԥара, аҽарҿыцуеит аколлектив. Ансамбль «Шьараҭын» еснагь ихьӡ адҳәалазаауеит уи арҿиаҩы, аԥҵаҩы, ҳамилаҭ рзы илегендахаз Едуард Уаҳаид-иԥа Бебиа.